Namhlanje ndifuna sihlaziyane ngolu hlobo ndithi ungachithi umntwana kunye namanzi. Chitha amanzi la amdaka ushiye umntwana lo apha ekomeni. Akenzanga nto umntwana ngamanzi amdaka. Zikhona izinto ebomini bethu ufumanise ukuthi siyazilahla siyazincama kuba kukho into engahambi kakuhle. Singathathi ithuba lokuba sijonge into yokuba undonakele uphi na. Umzekelo, imoto azenzanga nto, ingxaki ikubaqhubi aba bazo. Ziyawa yonke le mihla. Imoto ayidalelwanga kuwa. Imoto ingcwaliselwe, ilungiselelwe into yokuba ithwala abantu ibathathe kule ndawo yokubabeka phaya. Kodwa zithi zawuqhutywa ngabantu abangakwazi uqhuba, abantu abazawuselela, abantu abangamagangxa, abantu abazawuzidyarha ziwe imoto. Ingxaki ayikho kuloo moto, ingxaki lapha kumqhubi. Imitshato namhlanje iyaqhawuka. Ingxaki ayikho semtshatweni. Umva umuntu esithi andiwufuni umtshato awulunganga. Umtshato awenzanga nto. Ingxaki ikubatshati aba. Abantu bayathetha bathi imali ikhohlakele, imali ingcolile. Imali ayenzanga nto. Ikulo uyiphetheyo, ikulo uyisebenzisayo. Ubuyisebenzisa rongo ayithethi ukuthi imali le irongo. Namhlanje kuliwa inkonzo, kuliwa abefundisi, kuliwa iministry. Ewe, iministry ayenzanga nto, ingxaki kwiminister le. Inkonzo ayenzanga nto, ingxaki kumalungu la enkonzo. Ndiyaphinda ndithi ungalahli umntwana namanzi. Chitha amanzi la umntwana umshiye ngoba kenzanga nto. Masijonge kakuhle uba ingxaki iphi, konakele phi. Singalahli yonke into sithi izinto azisebenzi ngoba kaloku zingxengekile. Kaloku khumbula, the fact that it is diluted does not mean that it is not divine. Isangcwalisekile, ingxengekile nje. Masijonge le nto ingxengileyo, le nto idyobhileyo, le nto ingcolisileyo. Singalahli yonke into. Mini emandi, yaqhakazileyo kuweke.